ברוכים הבאים צו צווישן אונז number 46 מיט ר' יוסף זאב בראווער, א גוטן יוסף זאב. א גוטן ר' פנחס, א גוטן חודש און א פרייליכן חנוכה. א גוטן חודש און א פרייליכן חנוכה. יוסף זאב, וואס טוט א מענטש וואס ווען ער הערט עפעס א שרעקליכע געשעעניש, דאכט זיך אים אז ס'מיינט אים אדער ס'גייט געשען צו אים? און לאמיך דא פארליינען, כ'וואלט קודם געוואלט summarize ן, לאמיך דא פארליינען אביסל א לאנגע קשיא, און ער explain ט זיך זייער זייער גוט, יא? okay, so, איבערגעזעצט אין א פרייע אידיש. so שכוח פאר די פראגראם, יא, ר' יוסף זאב. און ער זאגט די לעצטענס איז דא א זאך, ווען ער הערט א זאך ווי למשל עמיצער חלילה האט באקומען א הארץ אטאק אדער געכאפט א stroke, אדער א גט, אדער א mental health issue, א kidnapping, א עמיצער חלילה געכאפט א נערוון בראך, די נערוון האבן זיך אים צושפילט, זאגט ער שפירט ער אז דאס איז עפעס וואס קען געשען צו אים, אבער נישט אזוי ווי ס'קען געשען ווייל יעדע זאך קען געשען צו א מענטש, נאר אזוי ווי ער איז א קאנדידאט פאר דעם, און נאך מער ס'גייט געשען צו אים, און ער כאפט אן א דוגמא פון א מעשה, עימיצער האט אים פארציילט וועגן א גוט גייענדיגע געווענטליכע מענטש וואס האט לא עלינו געכאפט א נערוון בראך, און ער האט אנגעהויבן טראכטן, נישט טראכטן, ער האט אנגעהויבן פילן, דער שואל, אז ער איז דער. טייטש אז ער איז איינער וואס האלט אינמיטן יעצט דורכגיין א נערוון בראך און ער איז געווארן מורא'דיג אומבאקוועם, און א טאג שפעטער ווען עימיצער גערעדט צו אים וועגן א נערוון בראך האט ער עפעס געפילט ווי יענער רעדט וועגן אים, אז ער מיינט אים, איז די שאלה איז, okay יעצט האמער די מצב, די שאלה איז וויאזוי מען deal ט מיט דעם, און דער שואל לייגט אליין צו, ער שמועסט אויס אז ער פארשטייט, ער האט אליינס פרובירט און ער פרובירט כסדר זיך אליין מסביר צו זיין פארוואס. ס'איז נישט שכל'דיג, ס'איז נישט לאגיש, וואס מאכסט דיך משוגע, דאס ס'איז נישט דיר, ס'גייט נישט געשען, ביסט געזונט נישט שלעכט, וואס עפעס זאלסטו כאפן נערוון בראך, אבער ס'ארבעט נישט. איז וואס יא? די שאלה איז וואס יא? fight ן קעגן די מחשבות גייט נישט, מסביר זיין די מחשבות פארוואס זיי זענען נישט גערעכט און זיי belong ען דא אפילו נישט, ארבעט אויך נישט, איז וואס יא? און ער לייגט צו, ער איז א מאן, ער איז אן adult, אן ערוואקסענער, מסתם לאפוקי א יונגל אדער א בחור, און ער האט אויכעט זייער א גוטע imagination, א גוטן כח הדמיון. so רבי יוסף, דאס איז די שאלה, דאס איז די מענטש, דאס זענען פארשידענע כאראקטער שטריכן וועגן אים, וואס זאגסטו? קודם כל זאג איך שאלת חכם חצי תשובה. דהיינו? ער האט שוין אליין אויסגעשמועסט דעם חצי תשובה אז ס'איז נישט שייך צו זיך איינרעדן אז מ'קען אז מ'קען אדער אז די ריכטיגע זאך איז בכלל צו fight ן די מיני מחשבות מיט sense און מיט logic און ער האט עס אליין געענטפערט און ער געבט מיך פארשפארט איך זאל נישט דארפן אויסשמועסן דאס. אז דאס ארבעט נישט. יא. okay. און ס'איז נישט קיין חילוק אפילו פארוואס ס'ארבעט נישט, ס'איז גענוג ווייל מ'וויל אונז זאל מען נישט אראפקריכן, אונז זאל מען נישט ווייטער ארויסקריכן פון די exit, יא מ'וויל בלייבן אויף די highway. דאס איז די issue וואס דא deal ט מען דערמיט, די וועג נישט. ס'קען גראדע זיין אז ס'איז אפשר יא ווערט אויסצושמועסן פארוואס נישט. אה יא? נו. ווייל אזוי וועט מען פארשטיין ווען מ'גייט, לאמיר גיין אזוי, די לכאורה די reason וואס ס'זעהט מיך אויס איז א צאמשטעל פון צוויי זאכן, קודם כל דאס וואס ער אליין זאגט אז ער האט א שטארקע imagination, מילא יעדע זאך וואס ער הערט imagine ט ער און ער נעמט עס אביסל צו א נעקסטע level, און צווייטנס ס'קען זיין אז ער איז נישט גענוג safe בכלל. okay. ער for whatever reason פילט ער נישט. פעלט אים safety. ער פילט נישט גענוג safe. און ממילא פאר דעם קומט ארויף צו זיך מתלבש אייביג אין אלע אנדערע מינע. די trigger פון די anxiety איז יעדע מאל אנדערש. ער האט אויסגערעכנט זייער colorful פון א גט ביז א kidnapping ביז א nervous breakdown ביז געגעבן א גאנצע גאנץ א ברייטע list וואס דו קענסט זעהן אז ס'איז not about logic און ס'איז not about so לכאורה איז עס עפעס אינעווייניג אין אים פילט נישט safe און ער כאפט זיך ארויף אויף יעדע זאך, און מיט דעם אז ער איז אין זיין imagination איז אויך זייער שטארק. ער, meaning די anxiety, כאפט זיך ארויף אויף יעדע זאך. די anxiety אדער ער, דער, ס'ווענדט זיך וועלכע, יא, מ'קען רעדן די שפראך, יא, די anxiety כאפט זיך ארויף אויף יעדע זאך, אדער זיין brain כאפט זיך ארויף אויף יעדע זאך כדי צו האבן עפעס אויף וואס די anxiety זאל זיך אנכאפן. ס'איז דאך בעצם אייביג אזוי, נאר ביי אים איז עס א גוטע example, וועגן ער געבט אזא מין ברייטן אויסוואל פון triggers און געשעענישן, יא. און אויך איך מיין kidnapping ביסטו א male adult, ווייסט איך מיין like און און אלע ס'איז זייער אינטערעסאנט אריינצוגיין אין אלע זיינע, so לכאורה זעט מיך עס אויס אז דאס איז זיין שטארקע זאך. ער שמועסט דא אויס אין די קשיא אויך א אינטערעסאנטע point אזוי ווי ער שרייבט אז ס'זעט אויס ווי מיין mental immune system איז שוואך און. יעדע נארישע מחשבה קען just אריינקומען און זיך פילן comfortable, און איך דארף מיך פשוט אנשטרענגען אים צו ארויסדערזען. זייער א אינטערעסאנטע וועג, זייער א creative וועג פון עס so דאס אראפלייגן. ווייזט זיין זיין imagination איז זייער זייער שטארק. און ער פרעגט ווי אזוי צו deal ן מיט דעם. איך מיין די וועג ווי אזוי צו deal ן מיט דעם איז צו מאכן שטערקער דיין mental immune system, אויב מען מעג נוצן זיין שפראך. יא, ס'איז זייער א גוטע שפראך, ס'איז זייער שיין, א גוטע משל פאר דעם. אין sense, logic is not gonna help you, ווייל דאס איז part פון וויאזוי דו try סט עס ארויסצוזען. try באמת צו זען אין first place וואס זענען דיינע, קען זיין ביסט טאקע א גוטע קאנדידאט פאר גיין צו therapy. קען זיין ער קען פארדינען short term, long term, פשוט ארויסצוהאבן וואס זענען די וואס זענען די triggers? triggers פון איין זייט, און אויך וואס זענען די די triggers זעה איך איז anything. דאס זעט מען יעצט. אבער וואס זענען די שרשים פארוואס דו פילסט לכתחילה אזוי unsafe? That's that's what I would say. So דו זאגסט יוסף זאב אז מיין אזוי שפעקולירסטו, דו זאגסט אייביג אזוי, דו שפעקולירסט נאר, דו diagnose סט נישט, שמועסט אויס, אז ס'דא דא anxiety וואס קומט זיין מעגליך פון פילן נישט safe, און היות דער מענטש איז א creative מענטש, איז האט די מחשבה, זיין פאנטאזיע, זוכט די מינדעסטע hook, מ'קען פון יעדע זאך מאכן צימעס. יא. יא, אין אנדערע ווערטער, קענסט עס אנקוקן אויף צוויי וועגן. קענסט עס אנקוקן אויף א וועג, אז בעצם די מוח פילט זיך א גאנצן צייט נישט safe. און וויבאלד די מוח אין די זעלבע צייט וואס ער try ט זיך ארויפצוכאפן צו די triggers, כדי צו קענען פארשטיין און מאכן sense פון דיין anxiety, איז עס אויך busy צו באהאלטן די עכטע אמת'דיגע reasons פארוואס דו ביסט נישט safe. עס קומט פאר אביסל אזא. איך האב נישט פארשטאנען, יא. אייביג ביי therapy, איינע פון די שטארקע זאכן וואס אונז try ען צו טון איז צו טרעפן וואס ליגט אונטער דעם, וואס ליגט אונטער דעם, ווייל אסאך מאל ס'איז דא א שורש פון א פראבלעם וואס איז געווען יונגערהייט אדער ס'איז געווען אפאר יאר צוריק אדער עפעס א טיפערע זאך וואס דיין brain וויל נישט face ן די זאך, די טיפערע זאך וואס דו מוטשעסט דיך מיט, דיין brain וויל נישט face ן דאס, דיין mind וויל עס נישט זען, וויל עס נישט פילן, וויל נישט, וויל נישט קוקן דערויף. Okay, so therefore create דיין brain א גאנצן צייט systems וואס זאלן האבן וואס ווייניגער triggers און אויך אלע מיני פארקערטע מחשבות. האסטו אמאל געגעבן עפעס א דוגמא פון עפעס א elephant וואס א monkey וואס פאלט אראפ פון די דאך, ווייסט יא, עפעס? א אומגעווענליכע picture. יא, זייער א funny picture. So so די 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 קאפ איז busy מיט דעם. אין אנדערע ווערטער, אויב איינער האט געהאט א געוויסע שרעקעדיגע זאך וואס איז געשען צו אים, און זיין קאפ האט זיך זייער דערשראקן פון דעם, די סיסטעם האט זיך זייער דערשראקן, איז געשען צוויי זאכן, קודם כל איז דא די זאך אליין, די עצם memory וואס דו האסט פון דעמאלטס, try ט, איינע פון די וועגן וויאזוי די סיסטעם try ט צו deal ן מיט דעם, און מען זעט טאקע ביי מענטשן וואס האבן trauma, איינע פון די זאכן וואס זיי מוטשען זיך אסאך מאל איז memory, איז נישט וועגן זיי האבן באמת א memory problem. אה, אז זיי געדענקן נישט, א שוואכן זיכרון. יא. Okay. בכאילו ער געדענקט נישט, ער געדענקט נישט וואס ער וויל נישט געדענקען, און אסאך מאל affect עס טאקע אויך באמת די memory, דאס זע איך זייער אסאך, און ס'איז דא studies אויף דעם אויך, אז די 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 processing פון די trauma איז stuck דארט, מיט דעם מוטשעט זיך די קאפ, צו צו די קאפ ווייסט נישט וויאזוי עס צו deal ן מיט, אדער ווייל די קאפ וויל נישט deal ן דערמיט, אפילו אויב ס'ווייסט וויאזוי, ס'וויל עס נישט אוועקלייגן וועגן ס'וועט דיך וויי טון, so create עס אסאך מיני וועגן וויאזוי צו deal ן, נישט אייביג איז עס effective. איינע פון די וועגן איז נישט צו געדענקען די זאך, און ממילא נישט צו געדענקען איז אויך נישט צו געדענקען נאך אסאך אנדערע זאכן. נאך א point איז אז דיין לעבן האלט דיך דיך אין איין דערמאנען פון כל מיני זאכן פון די past. So, סתם, plain, exist ן אויף די וועלט דערמאנט דיך א גאנצן צייט זאכן. ענליך צו דעם. ענליך צו דעם. כמו זה, זעלבע גערוך, זעלבע color, זעלבע אומשטענדן. און ביי אים קענסטו זען אז ס'איז אפילו נישט די זעלבע גערוך, זעלבע color, נאר anything קען קען געבן א קום ארויף. איך ווייס נאכנישט פונקטליך וואס זיין שורש איז, אבער לאמיר try ען אביסל צו דאס אויסשמועסן. און די סיסטעם try ט צו create ן פאר דיך א routine, א סדר היום, א מהלך אז זאלסט דיך באגעגענען מיט וואס ווייניגער triggers. יא, למשל אונז רעדן אסאך פון social anxiety, איז די, צו ער איז געווארן אמאל פארשעמט אדער בכלל ער פילט זיך זייער נישט safe מיט זיך אליין, ער הערט זיך אויף דרייען מיט מענטשן. ס'איז דאך נישט שייך בעצם, יא, אבער אזוי טרייט די brain צו צו אריינפירן די מענטש אין א געוויסע וועג. אז ס'זאל זיך וואס ווייניגער טרעפן מיט triggers וואס זאכן וואס גייען אים דערמאנען פון די past. Okay, so זאגסטו פאר אים אין די case אז היות דער זאגט אז ס'מעג שפעקולירט אז ס'קען זיין אדורך זייער א. די גאנצע זאך וואס איך וויל וואס איך וויל אויסגעשמועסט דאס איז כדי צוצוקומען צו א point אז אסאך מאל מאכט די brain אז זאלסט פארגעסן די main זאך וואס דו דיעלסט מיט. Okay. אסאך מאל א ריזיגע ארבעט פון אונז איז בכלל צו כאפן און פארשטיין די די מח בויט אויף אזעלכע מינע טויערן און חומות ארום די issues און די שלעכטע memories און די שוועריגקייטן וואס דו האסט אמאל געהאט כדי זיך נישט אנצוטרעפן דערמיט, כדי נישט צו נישט צו זיין דערמיט. כ'האב פארשטאנען וואס איך זע פאר די אז דו ווילסט ארויסברענגען, האט מיר אויסגעזען ווי דו פארסט אהין, אז די די מח נעמט אויף triggers פון דאס און פון יענץ אלס א distraction, אז ווען די פחד. דאס איז די צווייטע חלק. אה, דאס איז די צווייטע חלק. Okay. די ערשטע חלק איז אז די מח וויל בכלל נישט געדענקען די גאנצע זאך. און צווייטנס איז דא נאך mechanisms. איינע פון די mechanisms איז דאס וואס דו זאגסט יעצט, אז אז ער ברענגט דיך אויך אנדערע מיני זאכן כדי צו זיין busy מיט דעם. ס'איז געשען זיך צו זייער distract ן קאמפלעקס. פון די. אויך זיך צו distract ן, אויך עס נישט צו face ן. און און ביי אים, ס'קען זיין אז די עכטע זאך וואס ער האט מורא פון איז שוין אזוי באגראבן, אדער אדער קען זיין ער האט שוין אסאך ווייל זיין imagination איז שטארק און ווייל ער האט נישט קיין געהעריגע וועג וויאזוי עס צו דיעלן דערמיט. דאס אליין הייבט שוין אויך אן אויפצובויען אז ער ווערט זייער זייער hyper sensitive. א אנדערע וועג פון עס אויסשמועסן איז אז בכלל trauma ארבעט מיט fight flight freeze. Basically ווען א מענטש ליידט שטארק פון trauma וועקט אים וואס ס'געשעט איז אז די מח האלט זיך אין איין אויפוועקן אויף any קלייניגקייט כאילו ס'איז א מורא'דיגע danger הגם ס'איז נישט דא קיין שום עכטע danger אבער ס'ערוועקט דיך א גאנצן צייט די emergency חלק פון די brain און ממילא איז דא א א fight flight freeze response. וואס וואס איז די מענטש'ס response ווען ער איז באמת אין א סכנה? יא, הגם ער איז בכלל נישט אין קיין שום סכנה, יעצט דאס איז וואס איז געשען מיט דעם מענטש אין א געוויסע זין, אז any any imagined threat וואס ער זעט, any שוועריגקייט וואס ער טרעפט, מיינט גראד אים, און ווען איינער רעדט נאך א טאג פון דעם מיינט עס זיכער אים, so וואס עס געשעט איז אז ס'ווערט activated ביי אים די זאך, איז די לכאורה די בעסטע וועג פאר אים איז צוריק צו גיין זעהן why is this happening, פארוואס איז עס איז עס אזוי. אהא. מען קען אויך טרייען צו גיין די אנדערע זייט פון געבן עצות וויאזוי זיך יא צו פילן safe און וויאזוי צו use ן דיין imagination אין גוטע וועגן און וויאזוי צו פארשטיין אז ס'נערוון בראכט זיך נישט אזוי כמעט אייביג ווען א מענטש האט א וויאזוי מ'רופט א nervous breakdown כלשונו איז עס קען מען עס אייביג trace ן צו פון וואו ס'קומט, ס'איז נישט געשען פלוצלינג איז די נארמאלע מענטש אראפ פון זינען, it doesn't work that way, ער האט usually געהאט אסאך סטרעס, ער האט געהאט אסאך שוועריגקייטן און עס האט זיך שוין אויפגעבויט און און אדער ער האט נישט געשלאפן נארמאל ביינאכט אדער אלעס צוזאמען, פארשטייסט? יוסף, כ'האב פאר דיר א שאלה, דו זאגסט, האסט פריער געזאגט אז ער איז א גוטע קאנדידאט לכאורה וואס קען benefit ן פון therapy, יא? אבער פארוואס קען ער נישט יעצט נעמען די information וואס דו האסט אים געגעבן און גיין, וואס גייט אים יעצט א therapist מוסיף זיין? ער זאגט ער דארף לכאורה אנפאנגען זוכן גוטע קשיא. נו, וואס איז די גוטע תירוץ? קשיא. ס'איז ס'איז זייער א גוטע קשיא. די תירוץ אויף דעם איז אין חבוש מתיר עצמו, און אסאך מאל ווערט מען נאר מער און מער stuck. איך רעד אסאך מאל מיט clients וואס קומען, clients וואס קומען נאכן הערן די program און אנדערע programs און ליינען די book און געווען אויף יענע קורס. די זאכן זענען גוט אויב די symptoms זענען minor, אויב די dysfunction אין די לעבן איז minor, דעמאלטס okay, מען קען מען קען זיך אסאך ארויסהעלפן. אבער ווען ס'הייבט שוין אן צו reach ן certain levels ווערט עס אזוי complicated, די די זאכן וואס די brain develop ט דיך צו שלעפן פון די פלאץ צו די פלאץ, אז ווען דאס געשענט צו דיך זאלסטו טראכטן יענץ, אדער די אלע מינע זאכן וואס די brain טוט, צו קענען דאס unravel ען, צו קענען דאס unblend ן, צו קענען דאס באמת טרעפן און עס אויפ set ן ריכטיג, דאס קענסטו נאר טון מיט א עכטע גוטע professional therapist, הגם איך זאג אסאך מאל. אז א certain level פון דעם קענסטו טון אויכעט מיט א גוטן חבר, אין אנדערע ווערטער מיט א book איז שווערער, מיט א course איז אסאך מאל שווערער, אבער מיט א גאר גוטן חבר, און to a certain level אפילו מיט א coach, קען מען אפאר מאל, נישט אייביג, ווייט פון א כלל, אבער אמאל אמאל איז דא certain זאכן וואס מען קען טון מיט א גוטן חבר, אדער מצד דעם כלל פון אין חבש מתיר עצמו, די reason ווי א therapist דארף אריינקומען, ווי דו דארפסט האבן איינער וואס איז מער trained און מער, איז דארט ווי ס'ווערט מער complicated, ווי ס'איז מער advanced, ווי ס'איז שוין מער פארדרייט איין חשבון ארויף אויפן אנדערן, קאמפלעקס ווי מענטשן רופן עס, און. so די נקודה איז אז מען דארף האבן א דרויסנדיגע מענטש דא, יא, וואס זאל העלפן אריינקריכן און דורכגיין די געדרייטע נעץ פון tunnels בשלום, און פארוואס יענער איז recommended צו זיין א professional אין זייער אסאך פאלן, איז ווייל מען דארף וויסן צו קענען אפטיילן וואס איז וואס איז דמיון, וואס איז א תוצאה און וואס איז א cause, וויאזוי עס properly צו label ען און מסדר זיין כדי ארויסצוקומען בשלום און איבערקומען די פראבלעם וואס עס זאל נאר נישט זיין. אמת. okay. זייער שיין, יוסף זאב, שכוח און זייער קלאר. ווייסט, אסאך מאל פיל איך אביסל שלעכט אז אונז קומען נישט אן צו address ן נאך שאלות. אבער איך פיל, איך הער עס אויכעט פון די feedback, אנטשולדיגט, אז די ענטפערס אסאך מאל cover ן אסאך שאלות וואס ווערן געפרעגט, אדער וואס אנדערע האבן מסתמא קומען נישט אן צו פרעגן. so איך פיל יא אז הגם די שאלה איז איינס, די תירוץ דעקט מער ווי איין שאלה, געווענטליך א שיינע פאר שאלות. מסכים מיט מיין assessment? okay, אז דו זאגסט. okay. די number צו איבערלאזן שאלות פאר די פראגראם פאר רבי יוסף זאב איז three four seven seven six six three three four four, three four seven seven six six three three four four. צו מאכן אן appointment מיט רבי יוסף זאב רופט three four seven four seven zero eight one five one. א גרויסן שכוח יוסף זאב. שכוח.